juillet. L'âpre uniformité de l'azur nu brûle les champs et leurs arpents d'identité, et leurs chemins d'opiniâtreté rectiligne vers l'inconnu. Craie poussière se retrousse en tempête vers les lisières et s'emporte sur les routes. Là-bas, les villages, leurs toits et leurs maisons sont là. L'ombre chaude s'assied au seuil des portes. Un vent de braise et de fournaise pèle les murs et fendit les glaises, et les digues dont les escortes accompagnent des eaux qui semblent mortes. L'été, il est venu, malade et malfaisant, avec du plomb dans son semblant, avec ses durs midis de pierre. L'été, et ses lumières carnassières, et ses silences fermentants. Vous, les jardiniers de la mort, et des tombes torrides, voici des fleurs qui ont des rides, et qui penchent, ainsi que des remords, leurs ors et leurs faisceaux arides. Vous, les charpentiers de la mort, voici les géantes cuirasses, des grands êtres dont l'écorce se casse dans les forêts comme engourdis, où se couvrent les maladies. Vous, les embaumeurs de la mort, voici la stérile agonie des verdures trop tôt finies. Voici les blés fripés, voici les orges irascibles et les rameaux crispés des vieux vergers sous des brûlures invisibles. Depuis des jours, depuis des temps minutieux et persistants, le soleil perce à coups d'aiguille, la vie part sans volonté tranquille. Le soleil mord, le soleil vrille, le sol brûlant et haletant, déploie et broie en sa torture l'espoir en or de la moisson future. La terre entière, elle est paralysée. Dites quand les émeutes, les rages et l'entrechoquement des blocs de rage et les pâles éclairs dans la nuit ardoisée. En attendant, unique au loin, un carreau luit du fond d'un coin, et saluaire comme un grand jet de haine. De part en part traverse au cœur la plaine. Août, le soleil, dans le matin qui s'ouvre et s'ébroue, c'est le soleil qui fait la roue, comme un grand pan d'or et d'argent. Son luxe inouï de lumière, ardente fleur, clarté trémière, après un rythme foudroyant descend. Il brûle solitaire, comme un énorme aimant. Ses yeux diamantaires font s'effacer le firmament. Ses mains qui ont broyé la nuit profonde, avant les temps, ont suspendu les mondes autour de son embrasement. On ne sait d'où ces feux lui sont servis, ni quel éclair, ni quel enfer lui fait la vie. Comme la mer, il est une force en voyage vers un mystère au fond des nuits qui nous fixe comme un visage intense et demeure inconnu. Dans le matin qui s'ouvre et s'ébroue, c'est le soleil qui fait le roue, comme un grand pan d'or et d'argent.
Septembre. La lune. Sous les plafonds que sur la terre, minuit ajuste avec des crampons d'or. Tu voyages par le soir mort, œil morne et sans paupières. Œil par le pôle et le désert, où la chaleur ressemble au gel, où le silence comme un sel ferme les lèvres de la mer. Œil projeté de haut en bas sur les peuplades taciturnes qui bâtirent leur sphinx nocturne avec les blocs que tu fixes. Œil qui casse ta clarté ronde comme un cristal contre les dalles que font les vagues colossales sur des plages au bout du monde. Œil d'immémorial ennui, éclatant et livide, que le temps sculpte au front du vide dans le visage de la nuit. Œil si vieux que la terre oublie, monotone, depuis quel jour, monotone, tu fais le tour de sa mélancolie. Œil chauve et que l'on sait béant, parmi les ombres claires, lorsque, l'hiver, tu les éclaires avec ta mort et ton néant. Œil hostile des firmaments qui travaillent, sans nulle peur, à la folie et la terreur des poètes et des amants.